Ndi nthawi ya nkhani yochokera kuno ku NBC ndipo masanano muli ndine Austin Kachipeya. Poyamba nayi mitu yake. Boma lati lipitiriza kulimbikitsa komanso kuthandiza achinyamata omwe ali ndi kuthekera kubweretsa nzeru zamakono zomwe zingathandize kuchepetsa kusowa kwa ntchito mdziko muno. Bungwe la Malawi Energy Regulatory Authority NERA lalengeza kuti lakweza mafuta galimoto ndi 40 kwacha pa 100 iliyonse. Ndipo dziko la Mozambiki lati likuchita kauniuni ofuna kudziwa zinthu zomwe zawonongeka kamba ka madzi osefukira omwe apha anthu osachepera 100. Unduna wa zachuma wati upitirira kulimbikitsa komanso kuthandiza achinyamata omwe ali ndi kuthekera kubweretsa nzeru zamakono zomwe zingathandize kuchepetsa vuto la kusowa kwa ntchito. Nduna ya zachuma Joseph Munaveka yanena izi ku Lilongwe pa msonkhano omwe anali nawo ndi achinyamata pa ndondomeko ya zachuma ya chaka cha 2026 mpaka 2027. Trust Office walemba ripotiri. Kumva maganizo a anthu pa ndondomeko ya chuma ya chaka chino mpaka chaka cha mawa kudapitirira ku Lilongwe pamene bungwe la National Youth Council komanso unduna wa zachuma udakumana ndi nthumwi za achinyamata mdziko muno kuti amve maganizo awo pamomwe ndondomeko ya chumayi iyendere. Mmodzi mwa achinyamata imwenso amagwira ntchito ku National Youth Council, Doreen Chilije, wati achinyamata akukumana ndi mavuto ambiri omwe boma liyenera kuchitapo kanthu kuti mavutowa achepe. Achinyamata akukumana ndi zophinja zazikulu zikafika ku nkhani za ndalama. Achinyamata amakhala kuti ali ndi ideas awo afuna apange ma business komano kuti apeze mpamba oti wakwaniritsire kupanga ma business awo aja amakhala kuti achinyamata aja akukanika akapita ku mabanki awo afusa collateral kuti apeze kuti alibe collateral basi amapeza kuti achinyamata aja akungokhala tsopano kusowa kolowera. Ngakhale anadandaula za mavuto a zachuma omwe dziko lino likudutsamo, nduna ya zachuma a Joseph Munaveka anatsindika kuti boma liyesetsa kuti chuma cha dziko lino chibwererenso mchimake. Ndunayi yayamikiranso achinyamatawa kamba kamaganizo awo. Munaveka atsindikanso kuti boma liyesetsa kuthandiza pa chitukuko cha achinyamata mdziko muno. Pa anthu 100 Malawi munomo 52 kupyolera apo ndi anyamata. Tifuna kuti anthu amene wawa nawonso atenge nawo mbali pa kukweza dziko lathu. Chifukwa chake kuli manifesto yomwe yapangidwa yokhuza anyamata kuti anyamata athu choyamba apange empower azipeza azikhandi access ndalama azipanga business maso tathandize kuti azikhala innovative yate aziganiza mwa makono kuchita ntchito zawo komanso kuti anyamata awa ayenera kuti aphunzire komanso akhale ndi zipangizo zofunikira kuti agwire ntchito yabwino. Nduna za chuma a Joseph Munaveka akuyembekezeka kupereka ndondomeko ya chuma yatsopano ya chaka cha 2026 komanso 2027 mwezi wa February yomwe ithandizire kubwezeretsa chuma mchimake, kupereka mwayi wa ntchito kwa achinyamata komanso kuthandizira kutukula chuma monga mwa masomphenya a Malawi 2063. Trust Office, NBC Lilongwe. Padali pano boma lati liyesetsa kuyika zina mwa ntchito zachitukuko za Millennium Challenge Account mu ndondomeko ya chuma ya chaka chino kufika chaka cha mawa. President wa dziko la United States Donald Trump adalamula kuyimitsa ntchito za nthambi za MCA komanso USAID ngati njira imodzi yosamalira chuma cha dziko lake zomwe zakhudza kwambiri ntchito zomwe zimalandira thandizo kudzera ku nthambizi. Ndifodandala kuti boma la America lachiosa mapojekti angapo anachiosa mapojekti onse amene ali under USAID anachiosanso Millennium Challenge achiola mapojekti ambirimbiri. Kuma ifeyo ngati aboma tifuna tionesese kuti satipange affect kwambiri. Chifukwa mukuona ifeyo kabana kuti nkhani ya mwina make ukhala peni ngati nkhani ma tax agent ndiona kuti fasi tingasiye mapojekti amene amapanga imene inageza kuzipatala. Ede? Funisa kuti mingi zibwere.
ndiye muona adi mbudget koni still onesiza kuti yes ndama zapita sinabwereso ngati aid watonesa kuti service imene ngezipitirabe akumenesa office zichitikabe mapikiti amene anali ku Millennium Challenge amene azichitikabe azipitirira. Ofesi yoona za umoyo m'boma la Mangochi yati ili tcheru ndi ntchito yonetsetsa kuti matenda a kolera asabuke m'bomali pamene munthu wina yemwe akumukayikira kuti wagwidwa ndi nthendayi wapezeka kuti alibe atamupima. Mlangizi wamkulu wa za umoyo m'bomali Chimwemwe Jera wati padali pano m'bomali akulimbikitsa ntchito zosiyanasiyana yothandiza kuti nthendayi isabuke ndipo akugwira ntchito ndi magulu onse okhudzidwa ndi ntchito za umoyo maderawa. Izi zadza pamene malipoti akusonyeza kuti chiwerengero cha anthu omwe apezeka ndi nthenda ya kolera mdziko muno chapyola anthu 200 tsopano. Francis Banda anayankhula ndi Ajera. Kuno kumangochi pakadali panopa tilibe munthu aliyense mwakudwala matenda amene wakolera. Kuyambira chaka chatha mpaka chaka chinochi sitinakhaleko ndi kesi iliyonse yachani ya kolera. Matenda amene wakolera kwambiri anati khudza chaka cha 2024 pamene anthu pafupifupi 30 ndiomwe anadwala koma palibe mwana mwalira. So tingati panopa tidakalibe bwino chifukwa choti tilibe munthu aliyense mwakudwala matenda amene wakolera. Tikuchita zinthu zambiri ndithu kuyesesa kuteteza anthu ku matenda amene wakolera. China zina mwazi zomwe tikuchita padakali pano ndizoti tikupangisa ntchito ma alangizi athu a zaumoyo ma HSA tikupangisa misonkhano yosiyanasiyana m'mizimu komanso kupereka mauthenga osiyanasiyana omwe zomwe zingapangisa anthu kuti akazisatira atetezeke ku matenda amene wakolera. Komanso kupatula pamenepo timagawa sokololini kwa anthu kumudzi cholinga choti madzi omwe atunga kaya ndi kunjiko kaya atunga kumtsinje kwa madzi omwe atunga omwe afuna kugwiritsa ntchito pakhomo athiremo mukololini amene cholinga choti tizilombo toyambisa matenda akolerato tife. Bungwe la Malawi Network of Older Persons Organizations manepo lalimbikitsa mabungwe omwe amaona za ufulu wa anthu achikulire kuti azithandiza kupezera anthuwa chilungamo pomwe ufulu wawo waphwanyidwa. Mkulu wa bungwe la manepo Andrew Kavala amayankhula izi mu mzinda Mzuzu pomwe anayitana nthumwi za magulu ndi mabungwe okhudzidwa ndi nkhani za achikulire pofuna kupeza njira zabwino zothandizira anthuwa. Chimwemwe Milulu andi zambiri. Poganizira mavuto omwe achikulire mdziko muno amakumana nawo kuti apezeke thandizo cha zaumoyo ku mabwalo a milandu ndi malo ena, bungwe la Malawi Network of Older Persons Organizations manepo lakhazikitsa ntchito ya zaka ziwiri yomwe mwazina azifotokozera anthu kufunika kuti achikulire adzitenga mbali pa zochitika m'madera mwawo komanso kumva maganizo awo pa zinthu zomwe zimawakhudza. Mkulu wa bungwe la manepo Andrew Kavala anati kudzera ku project iyi akulimbikitsa kuti ndondomeko zonse zizitsata ndi kuganizira ufulu wa achikulire malo moti achikulirewo adzikhala ongomvetsera ndi kulandira zinthu. Madando ambiri amene amapezeka kapena alipo ndonena kuti milandu yokhuza achikulire ikapita ku mabwalo athu a milandu imatenga nthawi kuti ithe, ndipo mundivomereza kuti ngati mulandu wa munthu ukutenga nthawi kuti uthe ndekutinso chilungamo pamenepo chikukanika. Project imeneyi cholinga chake ndichona kuti tonse Malawi makamaka adindo osiyanasiyana, anzathu a polisi, tikucheza ndi anzathu a ku Legal Aid Bureau, anzathu a Malawi Law Society, Malawi Human Rights Commission, amipingo ino anzathu atola nkhani kuti tigwirane manja ndipo tionesese ndithu kuti mfundo zimene zili malamulo asopano awendesera ntchito za miyoyo ya anthu akuluakulu ziziwike pena paliponse. Pazokambira nazi mwazina, bungwe la manepo linawunikira lamulo lokhudza achikulire lomwe linakhazikitsidwa mchaka cha 2024 lotchedwa Malawi Older Persons Act mchingerezi. Pamwambowu panali nthumwi za magulu a achikulire, mabungwe omwe si aboma, apolisi, oweruza milandu komanso olemba nkhani. Chimwemwe Milulu, NBC Mzuzu.
mukuonera nkhani zikuchokera kuno ku NBC tentonenso mito yake. Boma lati lipitiriza kulimbikitsa komanso kuthandiza achinyamata omwe ali ndi kuthekera kubweretsa nzeru zamakono zomwe zingathandize kuchepetsa kusowa kwa ntchito mdziko muno. Bungwe la Malawi Energy Regulatory Authority NERA lalengeza kuti lakweza mafuta a galimoto ndi 40 kwacha pa 100 iliyonse. Ndipo dziko la Mozambiki lati likuchita kauniuni ofuna kudziwa zinthu zomwe zawonongeka kamba ka madzi osefukira omwe apha anthu osachepera 100. Trakwenderani ndipo nkhani zathu zipitirira. Akuluakulu a banki yayikulu pa dziko lonse World Bank ati maiko akuchigwa cha chipululu cha Sahara ku Africa kuphatikizapo Malawi akuyenera kuyika ndondomeko zochetsera zikhomo pa ntchito zamalonda kuti chuma chawo chipite patsogolo. Ripoti la World Bank lowunika momwe chuma cha dziko chiyenera kuyendera chaka chino lasonyeza kuti chuma cha maikowa chikwera ndi 4.3 chaka chino kufika pa 4.7% chaka chamawa. Zambiri mulipotiri. Kakhala akuluakulu a banki ati pali chiyembekezo kuti chakachi muchitika kasakaniza pakayendedwe kachuma, koma ati pali chilimbikitso kuti zambiri ziyenda bwino. Ripoti lasonyeza kuti chuma cha dziko lonse chikwera ndi 2.6% chaka chino ndipo chifika pa 2.7% chaka chamawa. Chuma cha maiko ang'onoang'ono chichepa kakweredwe kuchoka pa 4% kufika pa 4.1% kamba kakuchepa kwa mpungwepungwe wa zamalonda, kukhazikika kwa mitengo ya mbewu, kukhazikika kwa mfundo za chuma ndi zina zambiri. Unduna wa za chuma mdziko muno kupenekera kuti kuno ku Malawi chuma chikwera ndi 3.8% chaka chino kamba ka mfundo zokonzera chuma zomwe azikhazikitsa komanso kudekha kwa mulingo wa kakweredwe kwa zinthu omwe wachoka pa 28% miyezi inayi yapitayo kufika pa 26%. Ngakhale pali kupenekera ndi ziyembekezo za mtundu, a World Bank achenjeza maiko ku Sahara kuti apeze njira zothanirana ndi zopsezo zomwe zilipo makamaka kumbali ya malonda. Mkulu ona za chuma ku World Bank Indemit Gill atsindika zakufunika kuti maiko ayike ndondomeko zomasula ntchito za kampani zomwe sizaboma, kuchepetsa kusakaza komanso kuyika chidwi pa ntchito za makina amakono ndi maphunziro ngati njira yopititsira patsogolo chuma ndi kuthana ndi ulova. Elin Chimoyo, NBC, Blantyre. Bungwe la Malawi Energy Regulatory Authority lati kunali koyenera kuti likweze mitengo ya mafuta a galimoto ndi 40 kwacha pa 100 kwacha iliyonse kuyambira lero pa 20 January. Malinga ndi mkulu wa nthambi Adad Chinthambi, mitengo yomwe imayikidwa pa ndondomeko yomwe mafuta amafikira kudoko yakwera kupyola 5%. Kukweraku kwadza kamba kakusintha kwa ndondomeko yokhazikitsira mitengo yomwe ati inkapereka danga kwa akambirembere kulowerera msika wa mafuta. Pachifukwa ichi petro tsopano adzigulidwa pa mtengo wa 4,985 kwacha kuchoka pa 3,499, pomwe diesel tsopano adzigulidwa pa mtengo wa 4,945 kuchoka pa 3,500 kwacha. Umene ulipo panopa waganiziridwa motani. Padutsa zaka mwina zitatu kuyambira 2022 specifically May, pamene ndondomeko ya automatic kuti tikweze izi zikwera sinagwiritsidwe ntchito bwinobwino kuti lizitha mtengo zitha kukwera nthawi imene ukuyenera kukwera. So ma losses amene akuchitika kunena kuti pa nthawi imeneyoyo mukuyenera kupanga chisankho chonena kuti
tikweze chifukwa ndondomeko imene yoyikika yatiuza choncho. Pa nthawi imeneyoyo chiganizo chimenecho sichimachitika, mwakutero kuti ma losses amene akhalapo pa nthawi yayitali amakhala akungophatikizika. Pakutero zonsezo popanga mtengo mumaziunikira kuti tili ndi ma losses awa. Nde mumayang'ananso ndondomeko zonse zokhudzana ndi mafuta kuti achoke kumene aliko. Chimene mungayenerenso kudziwa mokukumbutsani ndichonena kuti mafuta, petrol ndi diesel makamaka onse timachita kugula chokera maiko ena, andi maiko ndi kutali. Nde kuti tichose kumene amapangidwako kuti azafike kwathu kuno, njira yonseyi kumakhala mtengo wake pachina chilichonse. Nde mitengo imeneyoyo ikaphatikizika ikamazafika kwathu kuno timaiti landed cost, kuti mtengo tafikiza katundu wathu uyu wafika kuno. Zimayenera ziphatikizidwe mu automatic pricing mechanism. All considerations akayikidwa mene muja imayenerano itionetse kodi threshold ilipo malire onena kuti tikweze kapena tisakweze. Afika ngati afika ndi mulingo chuluka bwanji, nchifukwa yake pamakhalano machenjezi. Sukulu yokachenjede ya Mubas yati ikukambirana ndi kampani ya zachuma mdziko muno kuphatikizapo World Bank kuti athandizepo pa nkhani ya malo ogona ophunzira pa sukuluyi. Mkulu wa sukuluyi Anansi Chitera afotokozera NBC pa msonkhano wa ophunzira 3117 omwe akudzayamba kumene pa sukuluyi mchaka chino cha 2025 mpaka na 2026. Ophunzira pa sukuluyi akhala akuvutika ndi malo ogona omwe ndosakwanira. Zambiri mlipotili. Sukulu ya Mubas ili ndi chiwerengero cha ana oposa 12,000 ndipo theka la ophunzirawa amakakamizidwa kupeza malo ogona kunja kwa sukuluyi, zomwe pena zimachititsa kuti asiyire sukulu panjira chifukwa malowa amakhala okwererapo mtengo. Mkulu wa sukuluyi Anansi Chitera ati tsopano sukuluyi izisankha ana odzayamba kumene kawiri pa chaka m'miyezi ya January ndi August, zomwe zikusonyeza kuti malo ogona afunika kwambiri ndipo sukuluyi ikuyenera kuchitapo kanthu mwa msanga. Iwo ati ngakhale sukuluyi kumanga malo ena ogona ophunzira 600 ndosawanabe. Ndipo tikupanga encourage kuti anthu ena amene aliso ndi malo onena kuti akhoza kupanga kuti ma students asikagonako tikuwapanga encourage. Tinatenga ma standards ku National Council for Education ndi anthu amene watikakumana nawo timawapatsa ma standards amene ajawo kuti malo awo aja amene akupanga ma accommodation aja apange meet ma minimum standards amene ajawo. Ama students ena ambiri ndi tochuluka akukhala m'malo ngati amene wawa. Komanso tikukhulupirira kuna kuti tikama pita chitsogolo ndi zokambirana zathu ndaboma nda government komanso ndi amabanki komanso anthu ena onse tipezeka kuti takwanitsa kuti tikhande accommodation ya ma students athu. Mmodzi mwa ophunzira omwe asankhidwa kumene pa sukuluyi, Sali Rashid, wati iye ndi okondwa posankhidwa pa sukuluyi. Ndingofuna ndalimbikitse kuti pa chilichonse chomwe chingachitike azilimbikira because experience yomwe ili kunoko ndikuona kuti ndiyosangalatsa kwambiri and it's worth it. Mchaka cha 2023-2024, sukulu ya Mubas inasankha ophunzira pafupifupi 1,800 ndipo chaka cha 2025-2026 ophunzira 3,117 ndi amene asankhidwa pa sukuluyi, chomwe ndi chiwerengero chokwererapo, zomwe zikugwirizana ndi masomphenya a sukuluyi yomwe ikufuna kukhala ndi chiwerengero cha ana 30,000 pofika mchaka cha 2030. Evelyn Chingambi, NBC Blantyre. Munkhani za masewero, kampani ya mkulu yati mpikisano wake wa mpira wa manja wa Under 21 Netball Cup umathandiza kusula luso la utsogoleri pakati pa atsikana pambali potukula masewero a mpira wa manja mdziko muno. Mukuru Malawi
inayambitsa mpikisano wa mukuru under 21 netball cup Novembara chaka chatha wa ndalama zokwana 675 miliyoni kwacha. mwambo omwe unachitikira ku Lilongwe pa mgwirizano wa zaka zitatu ndi bungwe la Netball Association of Malawi na mazina cholinga chake ndi kupititsa patsogolo luso la mpira wa manja kudzera pa ntchito yopeza luso lobisika madera onse a mdziko lino kuphatikizapo ku midzi. Poyankhula pokwangula mpikisanowu chigawo cha kumpoto, mmodzi mwa akuluakulu a kampani ya mukuru Abetha Mpunga anati mpikisanowu uthandiza kuphunzitsa utsogoleri pakati pa atsikana kumbali potukula masewero a mpira wa manja mdziko muno. Matimu amene akupezeka pa ground pa kusewera ndokuti nawonso ana ena achichepere, kwa iwo atsikana ena achichepere akuphunzira utsogoleri umene wakuonetsa kusewera nawo masewera amenewo. Komanso even ana amene akusewera atsikana amene akusewera magemu amene wa matimu amene abwera nawo nawonso amayang'anira kwa makochi awo, ayang'anira anamu kuti nawonso azilandira chani chitsogolo chimene akukumana nacho pamenepo. So zimene zimene zimathandiza kuti munthu payekhaso aziphunzira ukadaulo umene otha kutsogolera ukupasa chilimbikitso confidence yokuthandizira kuti kandi ku skulu. Wachiwiri kwa mlembi wamkulu wa bungwe la Netball Association of Malawi NAM Janet Chumya anati bungweli likupitirira kukumana ndi vuto la kubitsa zaka zakubadwa pakati pa atsikana. Tachenjeza chifukwa chati pakale panopa tiupanga ndondomeko yokuti tionesese kuti omwe akasere blantaya panopa akhala under 21 chifukwa chati mavuto ngati amene apezekaso zigawo zinaza ndikomwe amasera mpira. Chifukwa chake tayitanitsa kuti akalembetse ma ID skulu ya omwe anapanga tikafuna ID ndithu physically tione. Mlembi wamkulu wa komiti ya masewero a mpira wa manja ku chigawo cha kumpoto Ken Phiri anali pakufunika kuti mpikisano uziyambira maboma ngati njira imodzi yochepetsa vuto la kubera zaka. Zimene zizi kuthandiza kwambiri because anthu akakapezeka pa khomo pawo it's very easy to identify them komanso kupanga full information. Chifukwa ndi anthu akumeneko kwamaziwa ndi akamati akulowa amachita kuziwa kuti uyo ndi wakuti ndipo sanabadwira mwakuti ndipo information yawo ndiyo safuta kuipeza. Adakhala akaswiri atagonjetsa Moyale Sisters Reserve ndi mabasket 41 kwa 24 ndipo analandira ndalama zokwana 1 million kwacha, pamene timu ya Moyale Sisters Reserve inalandira 700,000 kwacha pokala yachiwiri. Timu ya Chitipa Home Sisters Reserve inalandira 500,000 kwacha. Atakhala achitatu ndipo timu ya Resource Reserve inalandira 400,000 kwacha pokala yachinayi. Pakadali pano matimu a Mzimba Queens Reserve, Moyale Sisters Reserve ndi Chitipa Home Sisters Reserve akwanisa kulowa mu mpikisano wa mkulu dziko lonse, komwe wa mkulu wa dziko lonse komwe adzakumane ndi matimu ena ochokera mzigawo zina. Rudoviko Nyirenda, NBC Mzuzu. Nkhani zakunja. Dziko la Mozambiki lati likuchita kaunoni ofuna kudziwa zinthu zomwe zaonongeka kamba ka madzi osefukira omwe apha anthu osachepera 100 komanso kuvulaza ena ochuluka posachedwapa. Malinga ndi zokambirana zomwe mtsogoleri wa dzikolo a Daniel Chapo anachita ndi akuluakulu ena aboma pofuna kupeza njira zomwe zingathandizire anthu okhudzidwa. Achapo ati boma la Mozambiki likuchita chotheka pofuna kupulumutsa ndi kuthandiza omwe akhudzidwa ndi ngoziyi. Malinga ndi bungwe la World Food Program, mbewu zosachepera mahektara 70,000 zaonongeka zomwe zikhoza kudzetsa mavuto akusowa kwa chakudya mdzikomo. Madera a mzigawo za Gaza komanso Maputo ndomwe akhudzidwa kwambiri pomwe anthu oposera 200,000 akusowa pokhala. Ndi nkhani imeneyo tafika pamapeto pa nkhani zathu masana ano, koma tisanasiyane nayinso mito yake. Boma lati lipitiriza kulimbikitsa komanso kuthandiza achinyamata omwe ali ndi kuthekera
kubweretsa nzeru zamakono zomwe zingathandize kuchepetsa kusowa kwa ntchito mdziko muno. Bungwe la Malawi Energy Regulatory Authority MERA lalengeza kuti lakweza mafuta a galimoto ndi 40 kwacha pa 100 iliyonse. Ndipo dziko la Mozambiki lati likuchita kauniuni ofuna kudziwa zinthu zomwe zawonongeka kamba ka madzi osefukira omwe apha anthu osachepera 100. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena mbc digital pa Facebook, Instagram komanso X. Mnali ndine Austin Kachipeya, masana abwino. At the heart of Malawi's development story, in line with our 2063 aspirations, is a community voice that engages duty bearers in meaningful conversations that empower and give hope. For over 20 years, NBC's Development Broadcasting Unit, an arm of NBC, has worked with development partners in driving the change we all want to see. With a network of over 100 radio listening clubs across Malawi, our team of experts use social and behavior change communication to facilitate community-led transformation. From education, early childhood development, health, agriculture, climate change and human rights, we provide a platform that connects communities to solutions and partners to sustainable impact. DBU collaborates with government ministries and departments, local and international partners in mobilizing communities, conducting advocacy and awareness campaigns. We also produce high-quality radio, TV and online content to engage, inform and inspire action. Join us by calling the following during working hours: +265 886 074 521 or +265 997 422 668. Email dbu@mbc.mw or visit any of our regional offices in Area 4 Lilongwe, Mangochi and Kaningena Studios in Mzuzu. Development begins with dialogue. Get in touch. NBC, inspiring the nation. Ine ndi mwayi mtumodzi. Iyi ndipo pamene makhala kukambirana nkhani zokhudza ulimi. Timapita pamunda kufuna kumva, kukaphunzira kuti kodi anzathu akupanga zotani pa ntchito ya ulimi. Lero mpulogalamu ita kutengerani kwa mbwadalika mboma la Lilongwe, kumene tifuna tichezenso ndi mlimi wina amene wanda Eric Njoka a Njoka Enterprises. Iwo watu tifuna tikambirana kwambiri nkhani za ulimi wa kabichi. Takulandani program yathu. Yaziko mwambi. Poyamba mwina tangu fotoza njiyambi kaya cha famu yano eno. Okay. Famu hii kwenikweni tidayamba ngati kuti tizingoti poyambapo tinali panchito. Nderi panchito paja basi tinaona kuti tipeze ku malo tizitani tizilimapo. Kwenikweni timakhala kuti ulima chimanga cha mvula eti ndikumakaja. Silole basi daona kuti mene lili mundawu tikhoza machita kusoza kudimba. Ndi mama 2020 leo netsolera dzalo kuti serious za kudimba ndiponso ndikuti for chimangacho chakudya timalima koma kwambiri ndikuti ndi irrigation imene tikupanga kukwera kuntunda konse. Chabwino. Lero fari kambirani za kabichi. Koma sina kambirani kabichi china chimene mukulima pano kudimba ndi chani? Pali mbewu zingapo. Kabichiyo ndi pali mabrokoli, pali tsabola. Tsabolayo ali pawiri, pali wakambuzi uyu akukhala ngati waloko, ndi pali wina uja amakhala wantali uyu loka limati wanyanga ya insa. Ya koma kuchizunguko amatchula ka green chili like that.
ya ndiye kudzabwera ma papers ngati green paper zamasamba zina ngati mpiru letesi chimanga timalimaso tabwera ya ulimi wa kabichi umayenda bwanji kapena umayambira pati munthu ya ulimi wa kabichi tikhoza kuti ndoko uli osavutapo kwambiri ukatengera ndi mbewu zina ngati achina tomato wakabichi ndoti mama akazimayambira kusankha mbewu kuti kodi usankha mbewu yanji utengera ndi mwina market yako profit imene ufuna uona kuti ikhoza dzakupindulira motani ndi mwina machedwe kapena kuti size ya kabichi yoti imakhala bwanji ena amafunanso mwina ngati kala imene yakuonetsa kabichi yoche ndi zimayambira pamenepo ndiye ngati ifeyo kuno Njoka Enterprise market yathu ambiri timachita target ma supermarket mtown ndiye amafuna kabichi oti iwo ajama kamuyike pa shelf ndiye amafuna kabichi oti akakhala pa shelf paja azitha kukodola customer komanso akhoza kukhala masiku angapo asadasinthe quality ndi chifukwa choyamba plus iso ndiyoti amafunanso kabichi joti tipikisane ndi amene amachoka ngati South Africa ndi selection yathu idasankha kuti mwina tiziyang'ana ma hybrid ma hybrid yo amati ma F1 pakulima kwa zaka zingapo dadzaona kuti dachita seto for Fabiola F1 ndi amene adzamuona kuti ameneyu one amadya mwansanga about 60 to 70 days from transplanting ndiye kuti amakhala kuti pamenepo mukhoza yamba ulolamo two head yake kati ziti makulidwe ake a kabichi amakula ndithu mukamudyetsera bwino 5 kg amakwana ukamutenga head icho kaike pa scale ndoti 5 kg imakwana ndithu amakula 3 ndoti amafungana bwino tikhoza kuti wina ukamenya pamwe mbava ya ndithu maona kuti mkati mulizi kabichi oti mmodzi yayi pamaliro kukwana ndiponso mwina ena ogula lokale mamukana kuti akatonongekera kuti adula ndikutani ndofunika kuphwanda kapena pazoitika chombalala zambiri